My country people, na now Obi is a boy eye dey open, because his own people are beginning to reject him. Hey! Chineke me! Make una come follow me see life. Follow me see life, guys. Ha! Na wow. So na so great men take dey fall yakata. You see? Look before you enter. Some men, wetin una just good at, anything under skirt una go carry. Anything at all wey e dey for under skirt, you will grab it. My country people, I throway salute. I greet una according to your time and your location. You are welcome back to our Facebook and our YouTube. If you never subscribe, please quickly smash and hit the button wey e say subscribe. Put on your notification bell, share, comment, like, thumbs up this video. If you dey watch us on Facebook, press the button that said follow. From TikTok, follow us as well for more updates. All of una know Obi is a boy. He was doing well before. He was. Una see English wey I put there. He was doing well before. But now, ofuta cha cha cha. If he no dance with Juju Ekwensu for Facebook, he no go chop. So wetin e dey do these days is to dance and dance and dance and dance. Because if he no dance, no food for him. So he need to dance for him to get food to eat. Now, e get something that you need to know. Obi is a boy does not know what Juju Ekwensu is trying to do to him. Juju Ekwensu is collecting everything Obi is a boy have. But Obi is a boy no know. He want to frustrate this guy. Na wetin he wan do be that. And small small, e dey creep in, e dey enter into his life, e dey meet his friend, e dey meet everybody wey this guy know for his life. That is the problem we have. It's creeping in. It's creeping in his life. He decided not to change. It's taking over. My people, it's taking over his life small small. Wetin Juju Ekwensu do Obi is a boy today, it will shock all of you. Obi is a boy. He no get any say again. He no get talk and he no get respect within his friend and within his koti koti people. The friend rejected him. His koti koti people rejected him. People around him rejected him. If he speak, people run. Before, when he speak, people will come back. Don't be in a hurry. Make I tell una wetin Juju Ekwensu do am. Juju Ekwensu make sure say Obi is a boy friends. Obi is a boy friends. He come get close to them. He do everything to know them well. He did everything to know them better. He tried. He come enter these people. E enter inside them. My people, there's problem and there's wahala. So all the old koti koti wey be say Jude Ekwensu put Obi is a boy, and the circle of friends wey e introduce, wey dey respect am, do everything for am. Jude Ekwensu come pass Obi is a boy back. E come go show them kolo mental certificate from the doctor. E come tell them say, guys, look o, Obi is a boy, is sick. Nobody should pay attention to him. Anytime he come around una, meet una, make nobody follow and do anything. Make nobody should call am o. My people, una dey hear me? They come say they hear. E come share the certificate round. So now, if Obi is a boy go talk to him mates or him people, or e go do anything with them, they go dey look am with one kind eye. E get the one wey surprise Obi is a boy most. Daughter, na that one I shock am pass for the matter. He get an appointment with his friends for them to discuss important meeting. As e reach there, dey talk, dey look am. Na 'cause, abeg, make una no vex. Why una dey look me? Say I wear juju ekwensu. Na 'cause, what do you mean, wear juju ekwensu? He say no, say juju ekwensu no come, the meeting will not hold. Him think say na joke. He thought they were playing. True, true. Meeting, e no hold. Guys, can you imagine that? Hey. Now I come call the baba say, ah, he go meeting today with the friends. They say if Juju Ekwensu not dey here, they cannot talk to him. Nobody is taking him serious. Papa 'cause, what is the meaning of that? The guy say he no understand and he no know. Father come say, ah, he go call them. My people, that one come see pass. The one wey he bring today matter, today na their club day. E don ready around 7, according to wetin we hear allegedly. He wan enter inside club with him mates. Make dem begin their koti koti things. Everybody dey enter, dey show ID. You go enter. Everybody go enter, go show ID, both men and women. They dress that their dressing. Obi is a boy want to enter. They said no. Na 'cause, abeg, he no understand. They say they no want am. Na 'cause say why? They say make he go ask their boss. I said okay. How long they have fun, they eat, they do everything. They push am inside the compound, outside the gate. He come dey outside gate, their boss come come. So as their boss come, I say, "Oga, no vex. All my friends, they dey reject me. Nobody want me around them. Nobody want to follow me do anything. Some go say make I call Juju Ekwensu. If I call Juju Ekwensu, they'll discuss with me. They'll do everything where Juju Ekwensu dey. If Juju Ekwensu not dey there, Nobody want to do or talk with me. Now I say yes, he dey find time to come your place and talk to you. And make e for even see your father. Say why your dad go sit down there and this kind thing go dey happen to you. I go, sir, I don't get it. Well, what do you mean? He said, Juju Ekwensu brought a certificate to them, a document from the doctor. Say you no well, you get koskoi. Anything wey you dey talk, e no dey correct. So anytime when anybody want to do anything or talk with you, they must get her involved first. They need to allow her to know. She's supposed to be the person to, you know, take control and all that. Now, because they are really, he said, yes, sir. He no dey aware o. He and he, two of them no go any doctor. So when doctor come give am that kind paper, now the man come bring his copy. He come show am. They say Obi is a boy shout Jesus. So Juju Ekwensu declare me koiskoi. No wonder. For the past weeks, they have been rejecting me. If I enter people house, they go lock gates. If I dey greet people children, they go lock am. They don't want me to get anything to do with them. Say people have been chasing him away since. Now the man come say, are you telling me now say you no get koiskoi? The guy say no. Nothing like that. Now he goes, okay, if nothing like that, why Juju Ekwensu go say you get koskoi? Now he go say, now that one be the side we no understand. My people, Juju Ekwensu don declare Obi is a boy useless. He has taken over his life. Obi is a boy went to his bank. They no give am money. Obi is the boy go transfer money for bank. The man no answer am. He no quick notice, but when he come with Juju Ekwensu, they go answer am. But if he dey alone, they no go answer am. My people, there is big trouble in paradise. Wahala. E dey for ground. As me and una dey speak. And then the guy come say no. He need to confront Juju Ekwensu. Now he come call him papa. As he call him papa, my people, now they come invite Juju Ekwensu. Come show am the paper. He say yes, say na him do am. Because na you do am, I say yes. He say why? You go do a thing like that? He say because Obi is the boy does not listen to him. Obi is a boy, do things behind him. Obi is a boy, dey cry follow her beautiful Queen May and children. So he no get any option than to do whatever he did. My people, una dey hear story. You declare somebody koiskoi. Now they come and say, where and where you don go? Now this woman confess how many places you don go. No be that the boy begin cry. Say life don finish o. This one wey nobody want to try am again. Now if papa come again, he go begin dey call everybody. Make he tell them say, Juju Ekwensu lie o. Nothing like that o. The boy dey okay. Nothing dey do the boy. Say all na lie, my people. Na so we come take settle the matter, guys. Una hear wetin person dey do person. He don claim his life. If you like, if Papa call to debunk the news, these people don't want to listen anymore. They no want listen to am at all. They have carried their bag. So now, anything wey anybody wan do or talk, they need to pass through Jude Ekwensu to get to Beelzebub. Simple. He has taken over. He has finished him. Please share this video. Love and like. And I will see you guys on my next video. Thank you and God bless you all. Guys, make I talk one thing before I leave. This one na wetin Queen May no do to am. Queen May did not take over his life. Queen May give am freedom. Jude Ekwensu did not give him freedom. He never see anything. Yes, he go cry tire.